dedi. İnsan nimeden başlandı? Allah Teala insanı nimeden yarattı? Hatta insanı Allah Teala Kur'an-ı Şerif'ten iki narsadan yarattı. Avval bu topraktan yarattı. İkinci hatta insanı bir nimeden sudan. Bir nima su. Bu su sizin bizim koynağımıza dekse cumak gerek oluyor. Allah Teala siz sudan sizleri yarattı. Yani Hazret ayette bir nasa kuşalıyor, bir nasa misal mana bunu kuşaldı. Bunun nimasi nimeden kuşaldı bu? Nima nasadan bu kuşaldı? O nimaning kıymeti var mı, yok mu? Ondan sonra onun kıymetliği boluyor. Misal bir zat tılla altından kuşaldı. Altından kuşaldı. Indi altının kıymeti var. Altının kıymeti var. Indi bu kuşalan zatın hem kuşalan nasanın hem kıymeti bolar. İnsanın hiç kıymeti yok. Bu için insan bir nimadan kuşaldı? Şu rakam sudan kuşaldı, koynağına dek su jumak gerek oldu. İnsanın gözünün hiç kıymeti yok. Şundan Allah Teala son Kur'an-ı Şerif'te ya eyyühellezine amenu dedi. Ey imançılar dedi. Allah Teala sizde insan ölen nimette sözleşti. Sözleşti insan ölen cüsülende iman var ölen sözleşti. Kimin imanı bolsa ölen sözleşti. Kimin imanı yok olsa ölen sözleşmiyor. Aslında insanın kıymeti iman ölen. Kimin jireginde iman bolsa ana onun kıymeti bolar. Allah onu yaxşı görer. Kimin jireginde iman bolmasa onun jireginde onu Allah'ın jayında Allah'ın önünde hiç kıymeti yok. Şimdi etti bu iman nimeden hifazet olar? Bu iman takvadan hifazet olar. Takvanın manası etti kaffun nefs. Öz nefsini tutmak. Nefsin bunu kılacak diyorsa yok kılmaymış. Bunu kılacaksa yok kılmaymış. Ana şu takva dedi. Indi takva qaqadan keler. Takva qaqadan keler. Misal mana bir medrese var, medresenin bir nimasi boluyor. Bir yoqqa kirding, medrese kirding, chiqding, medresadan chiqding. Uni nima deysiz sarhat? Çek. Aksdan söyledi. Qura. Ana şul deydi takvanın qurası. Bunun göz, kulak, bur mana şul. Şeytan mana şundan kiret içerge. Jiregine gözden kiret. Ağzına jiregine ağzından kiret. Jiregine burundan kiret. Jiregine bul kulaktan kiret. Indi qaysi kişinin taratlı oldu hama vaqt. Tarat qılıp durdu. Ana onun öz imanını qatты tuttu. Kim taratı hama vaqt taratlı oldu. Ana ol imanını qatты tuttu. Ana şulaqan mana bunları gözün qatты tuttun, kulağını qatты tuttun. Sizin imanın hifazet bolar. Ana şunday dedi bizler sizler şeytan bizlerin size hemmeden ketdi çoğ düşman. Näçe? Ol bizler sizlerin pulumuzu akçamızı aldan yok. Bilem köyneklerimizi algan yok. Bu nimamizi bilen imanımızı hamle qılıyor. İmanımızı alıyor. Ha şunday etdi. Bir kişi namaza varsa şeytan nima geliyor? Onun zihni gidiyor, dükkanına gidiyor. Namaza gelip dur dükkanında nima qılıyor. Ha şunday etdi. Şeytan nima diyor? Sizler namaza barıverin. Agar şeytan bizim sizlerin köyneklerimizi alqalsa bizler mescide gelip bilmeyottuk. Misal köynek yok olsa, izzat bu yok olsa, satırınız yok olsa, nima kılasınız? Git bilmiyorsunuz ha mescide. Şeytan etiyor mescide barıver. Köynegen veriyor, akçayen veriyor, başkayen veriyor, mescide barıver. Yine bardın imanınızı alıyor, zihninizi alıyor. Zihninizi dinlemağın ne kakata dükkana gitti. Dükkanda fikir. Şimdi bizler sizler deydi imanı hifazet kılavuz. Aşil din İslam'a davet et tabiğin maksadıyım. Nima özümüz hemme öz imanımız mekan bolsun, beken bolsun. Ondan geyin hemme aleme maşul imanın mehnetini kılma. Davet tabiğin manası maşul. Aşil için bizler sizler çıktık. Aşil bizler evvel öz imanın birinci öz imanımızı beken kılavuz. Ondan geyin verdi maşul imanını davet veriyoruz. Allah